CT spawn. Roger. Roger that. Affirmative. What happened? Okay, team, follow my command. Affirmative. Affirmative. Negative. Alright, let's do this. Alright, let's do this. Go, go, go! I'm gonna camp B. I heard something over there. I heard them. Come out and fight like a man. Fire in the hole. Storm the front. Roger that. I could use some help! Fire in the hole! One guy left. I'm blind! Do not mess with me. No. Fire in the hole. Where are they? Has been diffused. Huh? Ha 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 ha